Fetelayîşê ma dewam keno. Tika ameyme festîval. Festîval derîme. Heto jû ra niştîme ro milet de qesey keme. Heto jû ra ala rê some festîval, festîval de kamî sanatçı vejînê, senê türkü vanê, senê kilamî vanê. Qefelîya? Ya. Namê to çik o? Kemal o. Kemal o? Ya. Soyadiyê to? Taşdemir. Kemal Taşdemir. Apo, qefelîya? Ya, ya. Çi oxto ti na îs kena? Di serrî hona başlamış. Xo ra avê to çi îs kerdêne apo? Na îş kon, nê pêro yê min ê. Nê pêro yê to yê, kincû? Yê min ê. Ca to duka bese nêkerd biguretêne, bihernêne? Nêguret, an 30 serre esta, nîya binê na dara, binê na dara. 30 serre ti binê na dare der a? Ya, 30 serre. O büfe de mest o, bo beraqay. Maşallah. O kî yê min. O kî. Tu la qaytê ci beno? La çin o, daha İstanbul der o. Kam qaytê ci beno nika? Ha, çi yo, konco sundane. Kapalı yo. Ya. Ha, to kapa kerdo, ti ka rosena? Sundana çi komuza. Çutir rindek rosena, kara to esta? Ha, beno. Satış oluyor var. Ha, rind o, zarar nêkeno işte. Ya. Îs ayakkabı rind o, ya kî na îs rind o? No rind o. Qey? Vallahi ayakkabı rind o. Ya. Roze de çond citê ayakkabı boya kena? 20-30 tane kon. Ju ayakkabı çiqaşa boya kena apo? Milyon nêm ra kon. Ala say hesab virajîme apo. Hesabê to quwetlî yo? Aa, 30 tane. 30 tane çik o apo, zonê ma qesey bika. Ha, xo sas kon bira. Xo sas meke, haqa aynî ke. 30 tane 45 milyon. 30 tane, apo, 30 tane. 45 milyon keno ya. Apo nika sa 30 tane boya kena. Ya. 30 cite. Ya. 30 cite ayakkabı ti boya kena. Ya. Her ayakkabı çiqaşa boya kena? Milyon nêm. Milyon nêm, ha, hazar, nika newde pero, newde pero ra vaca. 1500 ya. 1500 ya boya kena. Hîn beno, o zaman se beno, 15 milyon, 30 milyon, 45 milyonî. He ya, bes o. Allah bin bereket bido, ma se. Ne? 45 bo se, nika, ap çiqaş pero cêno, ma hesab keme. Hesabê mi û ap quwetlî yo. To rê qewete bo. Sağ olasın. Hadi, xatir ve to. Ha, oğur. Hadi, xatir ve to.